Нӕ рагфыдӕлтӕ куыд арӕхстысты, сӕ фадӕттӕ ӕмӕ сӕ курдиат цас амыдтой, уыйбӕрц сӕ цинтӕ ӕмӕ хъыгтӕй арӕзтой зарджытӕ. Уыдон цыдысты сӕ зӕрдӕйы арфӕй ӕмӕ зӕрдӕмӕ дӕр уымӕн хъарынц. Алы зарӕгӕн дӕр ирон адӕмон сфӕлдыстады ис йӕхи цӕрӕнбон, йӕхи истори. Зарджыты фӕрцы хуыздӕр зонӕм нӕ ивгъуыд цард, рӕсугъддӕрӕй уынӕм нӕ фидӕн. Уӕлдай бынат ахсынц нӕ фыдӕлты сфӕлдыстады ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады зарджытӕ. Адӕймаджы кад ӕмӕ ном бӕрзонд чи хаста, йӕ лӕгдзинады кой-иу адӕмтыл кӕмӕн айхъуыст, уыдон-иу систы зарӕджы хъӕбатыртӕ. Тлаттаты Чермен ӕрӕджы дӕр ма фехъусӕн уыдис нӕ хистӕртӕй Чермены удыхъӕды миниуджыты тыххӕй. Куыд дзырдтой, афтӕмӕй Чермен уыдис ӕмбисонды уындджын ӕмӕ хӕрзконд лӕппулӕг, хуымӕтӕг ӕмӕ зӕрдӕхӕлар. Суанг ма сабитимӕ дӕр зыдта йӕхи дарын, семӕ-иу сывӕллонау хъазыд. Адӕм, дам-иу сӕ хъаст Черменмӕ хастой. Мӕгуыр адӕмы сӕрыл кӕй хӕцыд ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕй кодта сӕ барты сӕрыл тохмӕ, уый тыххӕй хъӕздгуытӕ се сӕфт уыдтой Бестолы сӕрӕнгуырдӕй. Тлаттаты мыггаг сфӕнд кодтой Чермены фыд Бестолы сразы кӕнын, цӕмӕй йӕ кӕвдӕсард фыртыл йӕ къух сиса ӕмӕ йӕ ӕууӕнкӕй амарын кӕна. Фӕлӕ, дам, хъӕбулмӕ уарзондзинад Бестолы зӕрдӕйы уӕлахиз кодта мыггаджы уынаффӕйыл. Бестол хорз зыдта, йӕ кӕвдӕсард фырт Чермен Тлаттаты ӕппӕт фӕсивӕд аргъ кӕй у, уый. Сӕрӕндзинад-иу кӕм бахъуыд, уырдӕм-иу Тлаттаты уӕздӕттӕ Чермены агуырдтой, уӕд-иу сын кӕвдӕсард нал уыд. незаконного сына. Чермены зарӕг ирон адӕмы ӕхсӕн ын стыр ахадындзинад кӕй ис, ууыл дзурынц ацы зарӕджы цалдӕр хуызы. Йӕ рагондӕртӕй иуы зарӕггӕнӕг райдайы ахӕм ныхӕстӕй: Чермены зарӕг цы бӕлццон ныккӕна, фӕндараст кӕндзӕни, фӕндараст ӕрбауа. Чермены зарӕг цы фынгыл ныккӕной, бӕркадджын уыдзӕнис, бӕркадджын, мӕ хуртӕ. Стӕй-иу зарӕггӕнӕг рахызт сӕйраг хабар дардыл кӕнынмӕ. Иу бон, зӕгъынц, Чермен цуанӕй ӕрыздӕхт, бадтис йӕ мад къонайы цур, арты фарсмӕ ӕнкъардӕй, сау зӕхмӕ куы кастис, урс цӕссыг куы згъӕлдта. Цы кодтам, нана, цы рцыдис, Черменӕй уӕд куы фӕрсы. Де стыр мыггаг байуӕрстой, дӕуӕн дзы хай нӕ радтой, лӕг у, зӕгъгӕ, нӕ загътой. Чермен уӕд куы бадзуры, ма тыхс, нана, райсом хур куы рбакӕса, уӕд зӕххӕй фӕлмӕндӕр кӕм уа, уым ӕрсадздзынӕн мӕ гутон. Дӕргъмӕ йӕ кӕд байуӕрстой, цӕхгӕрмӕ хуым кӕндзынӕн. Лӕгдӕр сӕ иу чи уыдзӕн, уый рацӕуӕд мӕ размӕ. Опомнись, Чермен! Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ацы цаутӕ ӕрцыдысты ӕстӕсӕм ӕнусы кӕроны. Рӕстӕджы хабӕрттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, заманты фӕлмы аныгъуылдысты. Бирӕ азты иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ дзыхӕйдзургӕ адӕмон сфӕлдыстад схорзӕхджын кодта номдзыд лӕджы сурӕт. Уж не сердись на меня. Хадшин и Колым, Чермен мы соберем. Зарӕгӕй уӕлдай ма ис аивадон киноныв «Чермен». Кӕд ӕй Гуырдзыстоны киностуди систа, уӕддӕр дзы сӕйраг ролты ахъазыдысты нӕ рӕстӕджы хуыздӕр ирон артисттӕ. Сӕйраг ролы Уататы Бибо. Уӕдӕ ирон театры сценӕйыл та спектакль «Чермен» ӕвӕрд ӕрцыд цалдӕр хатты. Ирыстоны сӕрӕн ирон лӕджы ном ӕвӕрд кӕуыл ӕрцыд, уыдон абон дӕр сты бирӕ. Бирӕ цӕрӕнт ӕмӕ Тлаттаты Чермены кадӕй хайджын уӕнт. Чермен уыд хуымӕтӕг хӕххон адӕмы цӕугӕ мӕсыг, ӕмӕ цалынмӕ ирон адӕм цӕрой, уӕдмӕ цӕрдзӕн ӕмӕ Ирыстоны зӕлдзӕн Чермены зарӕг дӕр.